В частности, за один день разведчик может выйти по классике на НП, понаблюдать. Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman yang memperlihatkan pekerjaan tim pengintai. Rekamannya diunggah di Telegram resmi Kemhan Rusia pada Sabtu 5 November 2022. Dalam keterangan unggahan disebutkan, militer Rusia tidak memberi tentara Ukraina kesempatan. Kelompok pengintai ditugaskan dalam misi tempur untuk mengidentifikasi dan menghancurkan tenaga kerja, angkatan bersenjata Ukraina, dan tentara bayaran di alun-alun tertentu. Setelah pengintaian awal daerah di udara menggunakan kendaraan udara tak berawak, pengintai terpisah untuk menyerang kelompok musuh. Menggunakan ATGM Fagot, serangan rudal dilakukan pada kendaraan lapis baja musuh yang disamarkan di hutan. Sekelompok tentara bayaran mulai bergerak di bagian depan jauh ke dalam hutan tanaman, di mana mereka ditutupi oleh api dari peluncur granat otomatis. Setelah dampak kebakaran selesai, subkelompok inspeksi pergi ke daerah tersebut dan menghancurkan Ukraina dengan tembakan senjata ringan dan senapan mesin. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Используется абсолютно различное оружие, начиная от классического стрелкового и заканчивая тяжелым, это Корт, АГС, Туры. Также приходится работать с минометами 82-ми, 120-ми. Поэтому, чтобы грамотно и четко выполнять свои задачи, разведчик должен владеть очень обширным спектром специальностей. Также нужно владеть инженерной подготовкой, чтобы заминировать и преодолеть минные заграждения противника. В общем, разведчик – это поистине универсальный солдат в современных реалиях. Наемников нарвались на поляков. Бой шел в лесу, дистанция 30-50 метров была. То есть максимально близко. Такой густой лес. И как только они вышли, мы встретили массированным огнем из стрелкового оружия и гранатометов. После чего противник был уничтожен, был произведен досмотр, было затрачено их вооружение иностранного производства. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.